Hello a welcome back hei bei Gamegrounds op LOTV. Der gesitt, den Hannergrond ass fäerdeg. Wooh! Et ass just e bësse schued, datt ech lo ëmmer virum Schwert do stinn, well dat ass an der Mëtt halt zentréiert an da stinn ech halt esou e bësse virdrun. Bon, kann een näischt drun änneren. Komme mer lo awer zum Video vun dëser Kéier. Wat maache mer hei? An zwar, leschte Mount ass nämlech eppes erauskomm, dat nennt sech PlayStation VR. VR steet fir Virtual Reality, dat ass dee komesche Brëll, deen een undeet an esou. An ech hu geduet, maan ech net einfach esou een Standard Video wou ech da soen, jo dat ass gutt oder oh dat ass net gutt an blablabla. Mee ech hu mer geduet, ech dinn de Brëll anere Leit un, an zwar Leit déi net esou vill mat Gaming ze dinn hunn. Dowéinst hunn ech dann meng Schwëster, meng Mamm a meng Bom gefrot fir dann dorop ze reagéieren an dowéinst hunn ech dann esou een 3 Generatiounen React Video, bam, draus gemaach. Also vill Spaass domadder! Oh! Schéin! An da kanns de kanns de wierklech duerch d'Géigend kucken, och méi méi lénks, méi riets, einfach de Kapp beweegen. Oh! Do ginn ech jo ënner. Kanns och méi méi e groussen Tour dréinen ne, kanns och hannendru kucken an wat weess ech wat. Ah jo, cool. Fréck, an heie sëtzen ech ënnen, da falen ech jo erof. Wat Fësch? Ah, Flütt. Ah, déi kënnt jo sécher net heihinner. Ah. Huh. Oh jee. Da. Wat ass da elo geschitt? Ass deen elo am Keller? An elo? Oh, dat ass eppes Komesches. Voilà! Dat war. Kanns scho raus? Maja, da kanns de hannen, hannen de Knäppchen erëm drécken an dann en ausdoen. Wow. Voilà. Dat ass wéi wann s de richteg do getaucht häss. Schéin, schéin! Also du mengs also tatsächlech du gings erof goen? Ah déi immens schéi Fësch do! Well ech jo selwer esou schnorchele ginn, ass et gutt gewiescht, well Rochen sinn ech och scho schnorchele gaangen an et ass impressionant gewiescht. Hunn dat nawell flott fonnt, jo. Also ass gutt gemaach mat den Rochen, war realistesch an dann déi Quallen. Quallen, déi waren, et war, et war cool, jo, wéi wann een richteg dra gewiescht wär. Herrlech! Oh jo! Voilà, souvill zu deem Deel vum Video. Da soen ech och nach e bëssen eppes vu mär iwwert dat Ganzt, wéi ech dat esou fannen. Awer esou klenge Pefferkär wëll ech awer bäiginn. Ech perséinlech fannen et wierklech gutt gelongen. Ech hat virdrun nach kee sou ee VR Zipsi ausprobéiert, dat heescht do gëtt jo nach den Oculus Rift an HTC Vive an och dee Samsung Zipsi do, bleh, dei vergiesse mer mol. Mee ech hunn nach kee vun deenen ausprobéiert gehat, dowéinst war dat och esou ganz nei fir mech an ech war wierklech gespaant drop. Ech muss soen, et ass wierklech ultra gäil ëmgesat. Den Until Dawn Rush of Blood, dat ass esou en Horror Zipsi wou s de esou schéisse muss an du sëtz an dengem Weenche esou. An da muss de halt kucken fir ze iwwerliewen an esou an et sinn och e puer Jumpscares dran an esou. Dat hunn ech mer dann och kaf an ech muss soen, dat ass wierklech cool. Virun allem wat s de halt déi 360 Grad hues esou. Natierlech um Footage, wann s de elo wéi gesot de Video gesäis, da gesäit dat guer net esou spektakulär aus, wéi et awer am Fong wierklech ass. Du bass wierklech, wéi si gesot hunn, du bass komplett dran. Dat ass wierklech genial. Mee et kann awer och optrieden, dass de e bësse Schwindelgefiller kriss oder esou. Oder d'Ae wéi. Dat ass bei mär zum Beispill och schonn eng Kéier virkomm. Esou ze laang benotzen ech net esou. Ech weess net, esou wierklech bei Rush of Blood zum Beispill maan ech just ee Level bei enger Kéier, well dono hunn ech effektiv schonn e bëssen d'Ae wéi. Dat ass e bësse komesch. An beim Drive Club Spill, bei deem Autoszipsi do, do ass mir effektiv schonn esou e bësse mulmeg ginn esou. Do war mäi Kapp esou, jo Dude, mär fueren déck schnell Auto hei. An du gees ëm d'Kéier an esou, wow, mir misste lo och ëm d'Kéier goen esou, mee du sëtz esou do, what the fuck brain. Ëh. Dat war et dann och scho rëm fir dëse Video. Ech soen Äech wéi ëmmer Merci fir kucken. Hannerloosst en Daum erop oder erof, schreift an d'Kommentaren wat gutt war, wat net war. Schreift mol e bëssen Kommunikatioun esou, dat feelt e bëssen nach bei de Videoen. An da kënnt der och gäre meng Facebook Page liken, do kommen nämlech elo méi oft Videoen erëm eraus, vue datt ech hei mäin coolen Hannergrond hunn an esou. Da kënnt der do liken wann der wëllt. Et voilà, an da soen ech Äech Merci an da gesi mer eis nächste Mount. An ech mengen dir kënnt schonn erroden wat dat do wäert sinn. Musst just eng Kéier op Facebook kucke goen, do fannt der bestëmmt eraus wéi ee Spill ech als nächst wäert hei presentéieren.